alangli IAS retired alangli si labang so puthak arona puthak alangli penangan experience dolo posi alangli phansi ka pathan li phansi ni linon tuning reglo kardom ning oil amlo ahoklo ilitum kadowita Langdun kailo la pen jasemet ilitum MLA atum bang la pen ilitum council atum CMEM atum MSC atum Langdun didet lo lamat si the Assam Direct Recruitment Commission for Analogous Posts in Class 3 and Class 4 Act 2021 la ke tuning alipining January inkoira clear ni si Governor Asuhi and detlo halabang sor ni pen aron jeplang detlo labang so aron ateng pen ke commission hinido kerani pula Asamis ke tipu Engraji ke grade 3 mane LD assistant UD assistant antalo grade 3 lo la kai point ji recruitment bulote recruitment kai point ji mane kam ki PG a commission selam detlo Assam pen la ke Assam Direct Recruitment Commissions for Analogous Post in Class 3 posi isia bangedolo for Class 3 State Level Recruitment Commission for Class 3 posts lale isilo la pen State Level Recruitment Commission for Class 4 posts like Section 5 Clause 1 A and B along sila salam talk that la an ke itum 6 schedule a area karbiang long phan kaheno nei ing long arat tum phan kaheno nei ke la puelo lawang so allo lawang so aron asama dang isiamasi ajakong papedoko aprang la ponchat aron asonson la dake Assam plain area and si dochoji podaka top paka da bangke lake except poladaka top do lake it shall extend to the whole of Assam in the rural areas except the autonomous district under the 6th schedule poladaka bangke top head top that aposi ilitum pume lake ponchat kenitum la Assam ponchat kenang ne nitum serwan kep sigenang ji la pen kukiat dom han ke lage tulsung vaisa sigenang ji lai hu elam itum pumisen arong na teng pen la pen tum hang mesen non man ke la de ho isidola la son tak isidola halake ST and SC Reservation Act 1978 babang halata it will extend to the whole of Assam to the adakta talk that la pena jo 6 schedule thing ke dak schedule ka satum ba OBC atum hangge dak reservation binang ni seta bidet le hala pena jo non lata dan tang le lo la bangke Assam dang sisi la ka Jakong du kok popo 6 schedule area ka Jakong ve pudak tok tedet la aronta angdeng PEC angdeng sohinialo it extends to the whole of Assam putok det kechok chege komar lela kechok chege ilitum MLA atum halabang so assembly along la law aron ka pe password in samdunri la pen MLA atum haladak tengkeng do nang po opus do nang po lapen ke alang nitum da council phantan si council atombang resolution NC lason ke winang ne putok do nang ya potlo amad da council ben da thang da wi dun de det
thang do oppose do nedet lo ay non alam na ke chiplang mangal pulo grade 3 manela kerani oppose an ta non ha Guwahati pen sinai point pu la pen pion sukidar anta sweeper hemkar ko atum la kado vianta ha Guwahati pen sinai point pu la dakke Karbiang long ke dake EMCM atum long kam chuhan da bia kam ta velu non ke alang litum ke Jakong velu EMCM atu thang da Jakong velu non hadak minister atum se Jakong doji chief minister atum se Jakong doji non abang ke mo penang lagi pula grade 3 and grade 4 ke Karbiang long Autonomous Council matela 6 schedule aron pen kacari council atum sitame sakuri ki piun mate boreng awar sar ka point ajakong ke do hala gazetted officer bangke un elo sitame non la pion chukidar mate grade 3 and grade 4 aphanta piun ede kolotante dak council secretariat a hammer lo pen ke chenglo mate council andar ke do a department office tinta athema Assam ke lage munit ong pik jok chini lo lasi labangso Assam lo munit ong pik joine si labangso asat lang phan ka chepatti dun jia munita alak si dopo alak si dopo age hala dak labangso asat lang long ko maratuma sadlan ki undun mate ke pas dun interview ke pas dun tumsi labangso abo rank ke long po hala dak ke pas dun ji ke ko maratum lo ke ong nai ji ke lage Bengali tum ong nei pu ki putot alam da lilo lage Bengali tum banglo ta por hi o por la tum ong nei pu lage thing lor lo Bangladeshi sor hai la tum bongo sena tum ong nei pu la penadun thuke lo por hi o tum ulelo te bihari tu la tum ong nei pu ke wangji ke dak Karbiang long la tum nang pleng bu po la pen la tum dak kam klem lo polo te long li ta dak chinam po ka do ita dak do po itum bhan nge nang flum dok po dak pen ge na pensar advertisement lahai se tami ilitum inglong akhai tum ke newspaper ka porhe bangta aphai jumpik la pen ge advertisement lahai se tami apor pen ilitum chini dun de pen jokta kan hok the pik lo ke sar la ta lo son lo se ta no bange akam ke the nei ge non ilitum nga choning ri ke la ke lar un ke mati di emen un ke non heta emen lo piningan yang kanda la soal lo emendo emen lo non onar lo ne ka emen poddo ho ka emen dolo lada lada emen kopia amendment ta do to add lo lo bang lo ne mo het ne li thek lo da amendment ta ke lar thu da do to add lo la pot non ta lar un lang la si non ilitum ka choning ri ke MLA bang po inglong arat atum do la pen la tum chot kali hala boro tum MLA tum ta do hala tum pen chelang pong ra la dat section 1 clause 2 abang emen nanji punanji section 1 clause 2 la ke it extends to the whole of Assam po adima bang la bang ge daki punu nahi ke it extends to the whole of Assam except the areas governed by the 6th schedule to the Constitution of India. Ladakh Panchayat ek long ason thot Ladakh ason Ladakh ke 6th schedule pun si puchot the 6th schedule chok lo la si cha chok lo 6th schedule to the Constitution of India putok that lote la ke ilitum Karbiang long NCS la pen BTC atum amethang si kerani la pen pion sugidar ki ka sweeper a post ke kam chi pilong po pupete pilong le lo gambura talo rong asar ka point dia phanta ilitum ma Jakong velo la ka hada pensi nang claim po ha bot ipensi 6 schedule autonomous council ke akreng si do kok po ai la ke ja lam jom jong la thang le ta velo la tu ke te piali lon te non EMCM MPMLE lada
council pencinglok, state pencinglok, legislative assembly pencinglok, ha central pencinglok. Kopiale lonte la ilitum inglong akhai tum labang so arpu ke deng dun chot ke sar. Lagi tangan level latum pan kape do clip ye pan hedi. Neli kamata latum pan pe do clip ye pan ke oisa pa pe chulong baret po. Corruption pa pe claim long baret po. Anjal so corruption ke claimancy aku ariko tu krai lepo. Latung complain tu un elo thang tu un elo. Anjal latum masih election ne pape hai tu air ponta. Lapo yo. Athema la ke koktang tu panangi election latum ke koktang tu yang si dobom lo te latum thang ta complain un elo ke di. Ke song un edet poke la si la ke koktang tu masih election no ma pape hai ver po. Kunura ko pape hai ver po la tu ma. La si sar isia sar lam the do philosophical thinkers writers atom ans dame isi asar lam the ki pula ning dola corruption happens not because of bad people but corruption happens because of the silence of good people. Lasi labang so lamben matha namlo plonte ase ka chepa doji ang tong chepa doji phan ke rat dead kadu ka westum sitame labang ke non prabjin pen labang sitame litum nangli ki pudama bang ke hala pure the kahe no ka cheplang ke hala akke he no amuni tu ma joine gali sitame hala akki me ka chini amuni tu ke do clip aposi pure the kahe no cheplang de na sol kita angela puthulo te sita itum bhange chetonam oide andela MLA tu meu aluma do clip lo la solam lo mimi sita MLA tu ke mimi tu nonyong si ke mi tum do clip pot bolote MLA tu do clip lo andela tu meu aluma la so lam lo la si rat kang wai bang si ilit tu ma bang ing wai pa me thek that la mino ba hala la lo tamen non la hai hui katuk kawe angdeng pen angdeng si non la six schedule autonomous council tum power sa bang six schedule power sa bang ke Jakong bang ke isi pen isi angdeng pen angdeng a department tinta la son si akisung bang ke dambom po la si la so akisung ke wang I angkur ke konalo lo tante la da शिक्षिदुल इल तुम्हानन की पियर नी पेन ला पेन हाला MOU के चिट्टो 1995 ahor hala da इली तुम्हान ला पुसन Jakong nang pilo शिक्षिदुल लो Jakong nang pilo इली तुम्हान नang की पी department tinta aron atang la da semarun pusi hala da pulo kalang setame इली तुम autonomous council kachari mate sarkar kangni tumabang Pini arnianta isi nakta a rules bangke pinchong chede se mar me de ama a rules pinchong chede a joine penke Assam government atum state government atum a rules ateng pen sila ke do ana department ta ke langchari hala bang so state government atum a ron pen ke langchari rong a joine si lahai hui kaduk kawe anta ili tum me thang che claim long le dalo non bangke a department leli tum phanang pide pungoi fisita me a Jakong bangke ili tum autonomous council long ave derlo lasi non ta la bangso a recruitment commission ka semar hotame halaga state government tum nyong si kapinchong plotante kachini dun paprang cheng ke MLA tum chini dun vekpo MLA plotante karbiang long mena bang plido and salesman ta inuto borolen penta do ulan hala tunge chini dun lo setame karbiang long a MLA tum ko pusono ne ke the ko pusono ne ka chini ne lo ne ki lulo ne mate ki pudun dong kantung telo ne a khai dong chingon helo ne a det dong chingon helo ne alang litum pudun de det pena joine si pinia bangke asitin Jakong ta state government atum nang khila lo itu phan lada hala 1995 aninkan paragraph 3A sub paragraph 1 along docket top do shall have power to make laws with respect to 30 departments shall pu me putakali shall pu lote la ke Jakong do vek la pu ye latum Allah selam vek nangi acha non la ASDC tum CPIML tu selam le det lo
non Congress tum la pen BJP tum silam nangi apot lo council la lo Jakong ke do tum setan non an alang li tum selam le det la allo che selam le det la pen a joksi hala state government tum allo che selam tu bomama itum a Jakong ange pon tu lap le ange la dake la 30 department 1995 along ke to do pulo tangte ke do anamasi Keranita pion sugidar la karkop hem karkop atum anta ka appoint ke council se appoint un kala dan non ke la tahas la so allo che selam le det pen oposi non ke hapon pidet non la Assam direct recruitment act a commission ka se mar I athe ke la dak arlo pen ililang pa pri pa prailo satamila ke chini ta ka bangke nang ilang long pamilo la daki tu bangke la a department tinta la son recruitment upon third grade and fourth grade abo reng abar sai upon a department tinta a batai la son interview pa dolem de lote tangka mahadam o aporna hok o pusi la si a phong wet department do anaphan tame la bangso a commission ateng pensi interview mate sablang bangke enpo lasi la daki unduna tuma phan ansi la department tin phanta appointment bang ke pipo pusi la so a commission la dake top do la batai pidun jo plot po batai pidun jo plot alang argumese amari itom bang phobat po theory bang mesen lo practical bang ke awida hala dak thak nang ye polo la dak ke assam lo ke Kadu kami male general area kali 6 schedule area ta ke thomdo hala 6 schedule area phana bangke latum state government atum bangke lang plot lo dake tok do ge ya lage daka to curb expenditure due to holding of multiple recruitment for similar posts in different offices by different boards and to give respite to the aspiring candidates from applying and appearing in different recruitment tests for similar posts under different departments and matters connected therewith or incidental thereto. Alam ye pajumeo pijun jo klopo batai si pidun chola na chopo alam bange pijumeo seta alam bange itum bange ahok lo itum ge abinong ke itum hange nopik lo itum bange itum bang phan ke inglong so to man ke kipunang ye bang ke itum bang ke Guwahati bese plane bese dam jok flot po dak si kam petang det tilote pusi li punang ye apot la ya amahala ma putu thede abatai pidun jok flot po pan application abatai pidun jok flot po pan putro la po ye itum hana pilu le la ta half done lo bongke half done mane half done full done lo lage bang itum han nang pilu det lo kan te la son thak si department polotante council schedule Jakong polotante inherent subject buta ajhado ilitum ha education law department education forest la pen ke land and revenue la pen opini isi dolang lagi inherent subject lo APHARMAN da doer lo la bangke ha kiching 1951 penta eta hala non education department along polotante teacher kai point pensi kai point ten ka conduct state government tu polo tante inherent subject bu ke meaning ke lage avede nang polpidet la Jakong inherent subject bote eme thang lo lage thang aron ta velo bang phangi pinangi ke la so ko si hala half done ko lam bang ke eme thanga ke the kiri leaders atum non song la political leaders atum bang ke alang tum theory abang chini pame me de se practical long tala tume half done pa dimbang ge la tum la chi song dun de lo mati la hai anta alang litum ke half done full done ko lang alilo claim the de khangyang lo dia la tum bang ge inherent subject puta la tum julong lo sitame ke claim se ai he la tum bang claim to the de khangyang claim hai he de khangyang lo la si sar lam theta do anything half done job work is better not to do la si ajana sai le claim sitame half done asap o claim hoy pen ge labang job che denji dasi alang li tum political leaders atum karja pulong te alang li tum ge full dana fan a hok pet pen si ke claim na ya fan si arpu chek pek lo kente department tin sitami kwana department ma ke do sitami education department pen cheng lo
agriculture department penching lo department tin tami R2 chiklem nahi kente and why they are just keeping silence asi non la bang so puthak la so direct recruitment a commission la non sadlang ke en bom abang ke ilitum kadu kawe inglong arada tum bachini nangi bang la pulo la pen 6 schedule hawa doan BTC pen chenglok and sales pen chenglok mate dakar benglong pen chenglok itum la 6 schedule hawa tum phan mate autonomous council a Jakong bang ke ilitum phan la ke nang pavedet ason po da ka bang ke itum thang ta claim ni da si MSCM CM atum tot prong job na ji lage Bangladesh ku pia post ma ku pia a vacancy ma ke do state government pe sina appointed ji la son pulo tang te ilitum akisung bang ke thetan po athema da councilor lo mata ke che so si nang pleng hopo ke che so jong si nang pleng hoplo pulo tang te ilitum thang ta ke claim bang ke emi thang phan bang ke che claim long le lo athema hala tu maning ke hang teng si office along ko man ma kang ni ha tum si claim po lage thek lor alam lo la si la bang ke ilitum unte la bang ke chapak keng je phan prap jin pe tum claim nang ji non ne last lo so la ki jut sin ning tu je moheta ning ye lo non MAC atum an CMEM MLA atum an la pen MP mata lo alang lia mata la pen song atum an ilitum non che dan nang ji la section 1 clause 2 it extends to the whole of Assam for bang emen nang ji pupu nang ji la 6 schedule area bangke la pe nang pe rure det nang po bang itum emen nang ji po bang itum che dan vek nang ji la bangke la sini li pugang tu no mat ke la pen la dak do ilang arlu lang lo te aku do ilang ke claim na la bangke itum do clip ke cho KSE tu la pen ke Japon ni tu ke KSA la pen ke kuya tu unemployed youth association karbi unemployed youth association tu athema unemployed pulote sakori long leader atu pumate di angela so pulote la non la so allo non implement bom lote la ke sakori ke long li ong pokente la si alang litum initiative and asonte message lake sir la songbom question arjui nang fan ente jongsi general state lake mo nang cheplang le pobo jongsi 6 schedule tang te det pulo tang te state le long thong kep sitami lada bang ke general po lada bang ke inglong akhai ke rusi litum da ke pa phili pobo pa phipo lake pa phipo thek lo sakuri long le det le te dol mo se long le det le po osa long le det po income of it po ke lake la sinon itum kidu koreta karbi inglong ratum phan sakuri pipedet pose jasmet kiduke no hem nang litum lang rong pe the mat plaster hem sai si inghan kivit aman non arve jam lo a inghan ta arpong ta inghan klulap lagadi ani tum thek dam rong pe the dam lo te thek long ji inghan kivit report a inghan klulap lo ki thu sai sel arpong anta muni tum hem tela Mizoram Manipur Tripura Meghalaya lahai etc lahai states tum sta mi 6 schedule kachapang tang pon sila tum ta state ke la tum ta mithang our size sila tum exercise long lo ken kalang lo ape handa ke mat plaster video lo ke hem ta mang concrete building hai sila kala tum ke all India ta do ela all India ta avelo Assam dang ta avelo karbiang lo na lo mat plaster ke do ke si non labang ke kalang lo tami non isi thedu ngalam thedulang adun thu alam the bang ke non Assam dang along la school along kacharli amo kahe no nai mate metric jugedam tang ning kana hon metric asablang ki undun de a high school kadu kawe long thom kebrapli Assam dang along ingkir cheki pusi Assam chief minister pen kapangdak pon labang so ang bong pen long troxy school bang ke karbiang long arlo si ki pho Assam total ke district thom kebra ke thom do district thom kebra ke thomang bong pen karbiang long district hini ber along si long troxy do ko polo tangte akaprek long thom kebra isi do lang
halada kabang ke district isi long long ta velu a percentage ke Karbiang Long ong nei yang long ong nai lo percentage ke school ka he no ki vir ke ko pia polo son lage development ka vi Apot lu lage development ko alang litum hang jo titi lage development kali alang litum claim chora bange la development ka vi Apot si school and aveder lo non school of Kering High School Jaipong High School Inglong Kiri High School Hauraghat Bodo Medium High School Deupani High School Dipu Night High School Lapen Men Miji High School and Langnam Tha Men Miji High School bangke ilitu a CEM a KHEI tu liram rong hang a constituency arlut laki alang li anta development pupubok alang li metang constituency anta school anta kang bolu lasi isi dak mat hada me lama bangela pulo akahenu anatu birta kahenu pulo tangte a percentage ke pat dunji ke Karbiang Long sita birta ke metric ke pas a percentage ke ong pen le langdam pulo tangte Karbiang Long ke haling situ dun asi kaparlin akimi ason pulo tangte litum ke haber akahenu ason pulo te litum ke ong tu asi non la school kang kirji metric ke pas pe det a school long ta a phai ke ong nai a percentage ke ong nai pulo tangte Karbiang Long ar lo si long troxi do kolo long thom kemra pliang bong pen ke la song bong pen mo pen sar pulo Kering High School Jaipong High School Inglong Kiri High School Hauraghat Bodo Medium High School Deupani High School Dipu Night High School Men Miji High School angke ilitum chethan nam sina non Karbiang Long asi amake hai tuliram rong hangke Karbiang Long ar lo ka Charlie anat kapaching thu thek nai pusi alang likhan doctorate aman ki pilo di doctorate alang like la education kapaching thur ajoine si alang li doctorate aman ta konane pen long lo setami non nini thoma phi bangke alang li methanga constituency lo Men Miji High School mata kangkir supo athema kangkir iya the bangke kedam tangan ningkana hut halada inutta metric pass pe la son taksi alang li ke CM bulo tangte lake bithung reng thama phanchot kalilo Karbiang Long adang isi phanlo lason taksi okere lake Hauraghat constituency lo Kering Jaipong High School Jaipong bang langhin lo lapen Hauraghat Bodo Medium ta Hauraghat lo Kering ta Hauraghat lo lasi alang li kupia doctorate ke mansi nona bangke school bangke kang ham nang po pulo tangte alang li education anada bangke paching thur olo poke lake totally 100% lake cobai pu thek dak lo lasi labangso putha school ko puson si kang hap nang ko ma polam the bangke ni rita kram sapi pensi labangso lam the bangke arjupon po labangso school ing hap check pen ilitum nonoson Jaipong pulo tangte Jaipong pen langhin ke chehelopi kilometer cap sose haladak Jaipong ke ahawar thepi lapen non ladak Inglong Kiri pusitame halamding lekai hala tumta hala bangso high school jong si ing happy check pulo tangte high school lang kidu nangji ke dak di phutaunan la solo pulo tangte kopia kisung lo ilitum ke phoponi la bangso lam thenang lirar panthan chethan si job plot lo non the future itu ilitum asumar Karbiang Long is West Dimha South and masi education ke lake from birth to death putang de loke education jong si kaching thor thek thelop lonte itu ma future ke it's a big zero lo kaching man po lasi nili ka Charlie Bomb hood tis Mumbai long Charlie Bomb hood research camp ta labang ke charju daksi ke me lapen ke alang li sitame labang she realized once again me ate self realization is the source of a better growth pu mithang ni ki chok che arpu ke dopen ni claim kledet lonte ke chok che pen ka chepe chok the dia phansi ele tum anutina bang putin ta realize thekna po 2014 aning kan ta hypo 2013-14 aning kan lo ili
Wanglop la penili research damlo nili research dam ke Ramrong PLP school halada KHEI CM Tuniram sar alangli akorti halada lu ke than ama halada ningkani si pen cikloyoni halada school ke wan cikloyon bangke April la bangke 14 days ne anke May bangke only 7 days ne la ningkan isyang pong pensi alang lipan salary ta continuous la salary ta kepi anke hala ada headmistress atuman stami Kaphere la bene block mission coordinator la alang li tum sitami hala da salary bangke kopi posi duty chedam depin pen salary kepi at la bangke age chok chilo ke sar nte kopi posi litum non council along karbiang long autonomous council along research office do halada until a research officer pulutang te lada head of the in charge la research ke kopya hin lo agriculture hin education hin kado kavya department tang ta research field and lada team pen dam nang ji ke ba appoint nang ke la si la high research analyzing la pen monitoring evaluation lahai ahok pen editum claim pameme that amasi piniarni lahai along troxy chotesi karbiang long along panma school sitami wir klung po editum khai ke ituma a future ke big zero bahari avutia pum sikacheman po lasi nek prang nang jin lapen ahok realize nangi ne department kopya department ma EMCM atum arpu ke an kunonte mithang department ta chiklem pame nanji piniar ni kopya posi Guwahati along state level along appointment pion asonta chukidar asonta halada si third grade fourth grade penching lo halada kopi pole appointment kipi because we are not aware mithang officer ba political leaders tum do kok penstame exercise dun hek lasi ilitum ake chok che ke thek pi abange voice of injustice lahai raise sabang donanji lapen social organization atum stame KSA penching lo aru arim chithak the pensi education kapamid nangji phange non alon ke school pensi ka visit dam lokente lasi education department penching lo the council pen dam lokente ante lahai long proxy aphan sar la kene latum la bom long le inkir long le council pen doloma non nge claim klete lo council to nge chichini ne lage he ke ne ga chini atenge bangkang kirji pu order ki pian na chini dun de bon la tunge la si non anta in kirji pu gala tunge pudun hai helang non anta hala sohut nili bang submit lo DC office long submit am lo SI along the submit am lo amasi jo ningkali sipian cikloyonan Johnny we nili research data collection atengki tangte alang ni betang mata nilimu lanar ni pen school dam de lopot alang ni phang sitame lake suspension pinang popu ake hai tu liram rong hang sitame chining jelo oila son thang si ni thang korte non a ignon ate non kadu kavinon duty cheklem kle la pen exercise pame me kulonte la bangke action abangi lake enangji ma enang mesar enangji sitan ni liama tha dagedi halata thepi alang lo master tet a master dum ke ha intan men si wang mati di Assamese Bengali Bihari to ऐसे के अमहला तुम स्कूल दम दे अला भाड़ा की पीसी स्कूल का पे दम हरों रिसो ओकर जान तो अम्फान सूरी फ्ली लोने सूरी थोंग लोने पीपो हला तुम से अपे थान अमास्टर लातेर अमास्टर बिनों बंके अहम के दम जुई ती के दी अमासी ला तुम ता ला सो पोसी इसोने का है नो इल अनके इसोन बंके ला स्कूल लेनोन के पास उन बा student ave puji along ke kawe det student dong ki dun un edet a theke karbi inglong arat a family apo ape tom phan sakori pipedet pen a job alang litum asomara tom phan lo papohi un edet lo arong le school do tu kok sita kitab ta nampi un edet lo uniform na nampi un ederle la pen ke chuja bhana ananta avesi anke osomar to manta harit hidi bethe ba chelong ki via lam toina lo bang hem ban si pape dudu na etlo la pen Apot si la school ke student ka veilo la sakuri ki paper main akethe nei sakuri ki paper lage
Karbi Inglong Ratoma, Sakori Pipe Pot. Kijoy ne Sakori Pike la Master Kam Hello Matidi, la Master Kam School Kedoan. Karbi Inglong so tabang piat non la non pang la ogreng a school pinita student playing to ojile ka ke toy dun la Jakong du kok pogente kereng ke munit cinglumpik adim lo la ke lahai hui number 1 bang mo penang li pulo sakori pipeder posi school bang padunun era la pen niliga mat hadam number 2 bang ke hala teachers atum school jong si thandam de Ceklo John Pen ni Tom si dam chot lo tangte hala dak ki dun je so mar konta thek the dak popu kache phere pena joine si daga bange dun de si akapre private school long si dun thurong de tilo a question mahadi non government doing papers lap nang ipu mati di fail det lo ten nang ke than si ke chok che lo puyo ama si ne ke than si ke chok che pu ke chi pu se le ma papers at ti ke di ama papers at ti ma la matriculate lo nge fail lo lap di ti lo ente ko pia le lo sar ente la da council pen research office hala da do pen ente a team do pulante hala da monitor dam nang poke research data collect dam nang poke command teacher si education department em pen command masi hala da arpu ke ding ma la so em ke education department amit hang pen masi hada research dam nang poke monitor dam nang poke ba department tum han la amit hang team members pan chetoy dam nang poke hala da evaluate dam nang poke hala da analyze assessment hada dam nang poke kopia post intel la bangso kambang chiklem ke derlo la research ta claim nang ji claim clipping se ta da assistant inspector, sub inspector, inspector, deputy inspector, do piglo ke di. Alang itum inspect dam peme, lang dam peme pen a report CMEM tumpan pipen CMEM atum a action en peme lo te like school ke master ta doji ke ante. Non ke latum action na en hai he. Athe mahapang Himanto Biswasorma sinange to master. Non ke school dunde sita la phange suspend hai he ke plan thu bangke hala so ning kana bangke 2013 14 bangke ake hai tu diram rong ha ami thang korte banta suspension pilo pula bangke pe parong da pilo hai oila so tha thak si ma joga phon se tami la bangke action ke enai bosar hala pilo me ne pilo mar ako chiklen thong thia phi me mu cha thai toi thu joi lo me ne la son ta do thu ke mati ama hala ke innovate kali de ke mati innovate kali de la ke innovate alam chota na ke mati di non nili ke jutsi alam the bangke sarpan karju ponji bangke non ilitum school jong se ing hap polo tangte no pen danili pulo inglong kiri pen hal dagyong si high school ing hap check pulo tangte hap pu ke munit rat do pik o somar do pik halatum ko anaka siksak doji lapen jaipong son langhin pen hello pik koloni pen hello pik hala dagyong si high school paweder lo pulo tangte hala dak arat tum ko anaka siksagi lapen lason thak si bithungreng thama se tame mate along ka prek se tame lahai hui high school jong si paweder lo pulo tangte ilitum phan messenjima mate school bang kang hap kali kawe di malong kinang lang pusi ilitum bang kai kita ningje bom lo chumke non ko puson lo ka plan po la ne non la so school home truck la ta high school sai se mate je home truck si high school sai se mate di la so high school home truck si le ka videt lo pulo tangte ko na se ka por hi dun athai do la mate di ka por hi ki un e tum si ong tu mun chot le poket te lage non la ame thang arong du ko aning ke dun un ela aja ko ve non ing long kiri ben di pu ange wangi ko pulo ki un po la son ai si lo gende jai pong a school ta la son poke ba hin kolonial lo wang ni oi la son ai si poke de pani ta la pulo meni la penhala di pu night school bange lage ko son ne lage joy ke dim ko putong school ta pa videt ke kapa videt lo ne lage di pu night school son ka vet ke thang da li lage api apo to ngaja kong oi del sir mo sakuri pipe de apo mo uniform school bag kadu ka vet pula la kitab kadu ka vet lake aki joy do mati sir je lake sarva shiksha abhijan pen kidam tang ningkan an sitame la dolo uniform school bag kadu ka vet sitame cycle pen an sitame lahai dolo kiron dolo tante lahai ke aki joy kiron ke lage uso marathon ke lage pachitang et nang pukente kalang dia posit piniar ni la puson ding hat lo apot penangan dolo posi nilihin pen
if you see sar kopine kan inje ji alam thedolang platang te apor pilo la so phike pining we la bang so chingki te thana bang ke alam so philo te kang tonic po kasi non nang tu mahin kan yong si pine kan nili ki puye ke thanji ke nili non alom ilitum ke servan cap bedonangi lapen land revenue mane longle phelang lapen midu ki room la so allo la ke ha constituent assembly debate salok ta ke tok do la ke tribal atum amethang aron pen si pachiklem nangi puke dia da ke tok do la pen 6 schedule paragraph 3 sub paragraph 1 la pen clause abang ke EFG along ke tok do la land revenue along aronta long le la pen midu aronta ke selam dia pan la pen la ke dutang aron si dobom nai pugadi ke dutang aron si dobom nai pulo aman itu mangerap dun tekte derlang hala rong asar atumta aprang benateng si verbally mane ang hopen ke than alam ben si la ke nang ram lo dei la ke nang habar lo dei ko terang hem di mu hem apan la son si pu bom chorana ange non ke tungo modern lo kadi ke tok tanon ke thek lo pen ke tok akam nangi ke di ke tok pen pinai la si nili tu nili ke thai bang ke la form si la rong asar tu rong asar ke do an lata aku putu nang ne ho lata je ai ke kathar ka sela mo por kumari lage enun nang ni aku putu nang ne ho lata yoksi pemi muchot kumani selam theklote lata selam tami la rong asara tu amik karatum phan adon tin phanta labangso aram hok ili tunge pata popelo ram hok la pege pi rep nangi pusine linon APHLC pen ke ron bom lu nilitum APHLC pen si lage ke claim lu la sinon rong asara tum an la ke alang litum la swa form abang Jepon rep lute mipu ayak ajar tu Jepon tang lo ke Jepon tum da do lo la pen Jepon ep nang po la pen la da abang ke la proposal si la bang so form ka fill up nang jima la ta la dak nilitum silam der lo example la ta silam der la si a form ta nilitum print der po la ke rong asar dom phan la ke non mat ke 6 schedule ilum council long avelang lake ilum karbiatum aron ating ajutang ating bensi lake claim nang po karbiatum mandalo la pen akaprek inglong aratum hanta la sonsi claim pipo APHLC pen la pen claim bom lo la pen la da la bangso along aron ating pensi non ilitum da karbiang long autonomous council long lek helang mate land law bang ke hala ALRR 1886 C and bom lang. Asi non ladak itum 1954 isi a land law do 1954 berapa sih? 1953 abang. Hasi hala wrong la revenue department mate settlement officer atum wrong asobhan mate public atum han long le apata ki piahut wrong asar phan a concern enangi. Se wrong asar pen la son alu tipitan mate ke hok tang apata yong si long lo plotang te thang ta mo phi ki kematha ke sung nei a dispute bang ke avedet to rong hala rong asar dum si chini pe me mati terang hemalang ko ana dang thema ko nat pen magalang chini ke di la si alang li tu men non chipi atlote mo mondo tum le dam se ta joy ke po mondo tum la so long le pun pipen pata pipit ta choklo la pen eson bang ke non government tum long le requisition eviction for requisition de ki hadi non bisaram la 4 lane along jong sila bangso rong asar pen ki piap aram hok do kok lote ala mondo tum ge bang hotel la chepek Langdun det lote la ke alang litum mondo tum ta la ke ka bojat mondo tum ge la ke bojat long le det po la pen ke kimisen mondo tum hanta la pang ke ake rap do kok po la bang ke la si la so fort la ke nang litum ma thakrang nang ne non hot ke land acquisition do mo land acquisition hot la so aram hok akagos abang ke nang pok ji
Kasi non pining we talk show on six schedule pen autonomous state ing deng pharo hiniran er kep kep tro ang deng kaching ki che than pon bang ke mo pen litum kaching ki che than tang alam an nang litum phan kapachini alam an non la direct recruitment interview ke en bom puthak litum ko puson si kana hok ma mate litum Jakong ka chepang bo alam the litum cherok tok nangji la pen school kan hap alam the pen litum ko puson sa kisung dojima la hu kadu ka we mate la long le apata ka chipi phan rong asar tum phan kapachini ke nang so mate rong asar tum report abang ke nang so la hu alam the litum etheta ke jok che mate akaheno alam thewe pinlo la sinang litum kaddu kawe tame lai hwe phan matha parsik lo tante ilitum adet abang monon phi akisung bang avedet po la sinang litum labang so talk show mate kaddu kawe phanta nang ke thek don long le mobile phone kawe abang phu bang phi atum phan se tame nang litum paklang dam lo tante ilitum ko an ma pir thelong non modern kai ho bang ke ko an ma ilitum awareness ke dodun mate cherok tok ke dodun la an si ilitum a safety ta dopo la si pining we la bang so talk show long nang ka chitong dun itu masar je ka tharsar alang li phanta chorolo la pen elitum APHLC along women wing secretary ni Rita Kram sapi alang li phanta chorolo alang li ta pan aside to open dak kewang pot la penang litum ka do ka we la bang so talk show nang ke Langdun a korte injir ke theki ding atuma phan antame nang litum phan litum chorosi pining we bang ke la pan si kang ton ponilo kardong